edon inut chitu nangji. Laso ajai mek kedeng nangkok alamthe pi abang lahenlo, ilitum Bharat kachari alo along ketok dak 244, halaso angdeng ningkan 56 lo apachun pitu. Since 1969 pen. Songbong pen sorkar pi un me Congress sorkar dolo, Janata sorkar dolo, non BJP sorkar ta ningkan 5 lut bomlo. Laso nangchechak, nangchechak abangsi nangchechak rong pi. Si BJP party lapen sorkar non me, sorkar man me ko pensi nangchechak latum ta. Ko L K Advani, 2008. Oh, Kheroni along atomo asapso than nangkokpo, lapen te Tapir Gao, one of the secretaries lo ta, na 2013 written mesi nangpilo, Rajnath Singh. Lasonsi ke manifesto, batai tin election manifesto, parliamentary election, assembly election, lapen te Autonomous Council election along ta, manifesto along ta, alangtum abangke Autonomous State aphan piji, halaso abangsi atum abang chithik ponpo nangchak ta. Lapen nanglitum labangso long march kedeng bom, labangso apor ahut labangso Autonomous State aphan kapachun jangring ave, utang senang apa sila saya di bom. Lake nelitum Himanta Biswa Sarma election aphrang nangchechaklo, election aphi chingki nangpulo. Sitame arnisi ang-ang theklonglo, assembly session 21 pen 26 an hadak thangna ningje unpe. Ilitum CM lapen MLA Tuliram Ronghang si alangli ningje dunlo, chorolo. Sitame chekroidunlo, mesenlo, ko mayok ta ningje dunde, alangli ningje dunchot. Aphrang aphrang aningje dun koson ma. Aphrang aphrang kedamtang MLA, Congress, BJP, ningkan isi dolo, son kaningje dun son lo. Lasi chiklo jon itum ASA lapen ASDC front pen apor pilo. 26 June an jongsi kopine son bak angthek theklongle. Trilateral talks ta nahang hedalo. Nahangji pu, si chipu. Chingvai nang pu alam le. Lapen te kali tangte Assam government pen recommendation pidet nangpo Autonomous State aphan ke NOC. Labangke itum Assam government pen ke Autonomous State aphuthak abangke thangta objection avelo. Halaso abang pidet nangpo. Kali tangte kethenei Autonomous State nangpidet nangpo. La chiklo jon angbong alangtum nangchechak ateng pen kopine son bak abang theklong nangpo. Jongsi theklongle pu pen nangli nangkarju alam ajar le Karbi Anglong along man sitame lake BJP government atum, Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong, lapen ta Assam government, Himanta Biswa Sarma, Amit Shah, Narendra Modi, Union government alangtum kethepi abangke BJP asorkar atum responsible si nangpo. Jongsi chiklo jon angbong Autonomous State aphuthak thangta progress ave, thangta ketheklong ave pulote, labangke ASDC Youth Front pen KSA ke kopi dong klemji ne, hala ke KSA pen Youth Front aphan mo dai nang enri. Hala henlo. Non ke itum ingsamjin pensi klemlo, itum chiklo jon kali. Lake itum ningkan thok tok thok, ningkan thonsopji lake. Laso keng me dam ke. Atok anu, adontin, arongtin, bangphutin aphan itum ke lake chingkiji, thanji. Itum ke lake hem kachingtung pu ke avelo, hem chumudet, an chumudet, hem osomar school dunlongdet, halahai dopo, sema halahai aphan chibikoksi, itum ke lake klem. Tuve ta itum aning isi abang an kecholongle. Tuve abangke hem asor atumsi an kecholongle. Lasi lahai abang itum ke thang matha thilo. Long march dambom ahut, long bak pini kesung, pini kesung. Non mar ke avela. Non mar ke kachisung, kachetong hui abang theklonglang, kachetong pulote ningve isi, ningve isi abang, an abang namuni-detlo, chona, bre sang chona namuni-det. Halalo, lake isi experience lo chesong pute lahai dopo. Lapen te hem asor atum abang school kachethon dun-e, komat hem asor abangke areng isi isi amat school osomar aphan thon namuni-det. Asong dolo. Lapen te sang avedet, han avedet. Halahai abangke dolo, lake naturally dopo. Lasi nelitum si pu chethanbom cheparibomlo. Halahai cholo kesung ke. Seme komatne inut bak si dak a-walling toklang de, komatne inut abang si, ada abang lang nangpipe, oi nangtum son klem diri ke puke, pini arni itum ni sirkep pini kechoklo, dak Hanjanglangso along mayok ta ave, rat atum abang response mepik, labang pangtang thu nangpo, ASDC pangtang thu nangpo, chesong thu nangpo, ingsamjin pen, nelitum ta un-an abang nangcherapdunpo, pusi nangcherapdunbomlo, komatne lang bom, komatne chinu ithe, school hom asonsi nangrapdunbom pen vangbomlo. Hala henlo, akesung ke thangta ave. Lasi nelitum Youth Front pen, ASDC Youth Front pen, KSA pen ning thedam, itum Laso kachesong, ingsamjin pen kachesong, puthot itum ingthur unsi, ASDC, KSA, KNCA kachesong ingthur un pen itum non abatai abangke itum kedamtang ason achitim mao van unlo, laso achitim ilitum non abangke Autonomous State itum van unpo. Hala henlo. Si po ili po atum, ili pai atum, ili phu atum kachesong amang ke non ui kimi atum si halaso osomar, hali po ili pai, laso ahai osomar atum si non abangke paplengpo pusi nelitum ning kedap, hala henlo.